Хазна сыныхтағлары тузында іҷе-пабалар палалары ӱчӱн тың сағыссырапчалар. Амды оларға постарына сынағ иртер оңдай пирілді. Хакасия Россияда иртчеткен іҷе-пабаларның игі тутчаң пір кӱні тіп чӧрімге хозылған. Республика кінінде орыс тілінҷе хазна сыныхтаан иртерге Ағбандағы лицейде ікі орын пирілген. Постың кӱзін сынирға 24 кізі чыылыс парған. Оларның чарымы іҷе-пабалар, ууҷалар даа кил парған. Ӱгренҷінің чағын туғаннарына аралазарға чарир хазнадағы чапсых чӧрімде. Аның ӧӧн пӧгіні 11 класстың ӱгренҷілеріне сыныхтағларны чахсы паза сағыссырас чох тударға хабас пирері. Мындағ нимелерні кӧріп алып, олар постары пілчелер. Хайди палалар анда ниме постарының экзаменні, хазна экзаменні тутчалар. Аның ӱчӱн, чтоб олар постары хорыхпааннар, постарының ниме хайди тигі оларның опыт пол парар. И аның соонаң олар постары пос палаларға полысчалар, хайди поларға. А ол экзаменнер алнында хайди ниме чоохтирға, хайди ол полар прай нимені. Чӧрім араласчыларына игі тутчаң орынзар иртіп алар ӱчӱн прай кирексіністерні толдырарға киректелген. Ол пос айбағлар сығыспазын тіп сыныхтағ алнынҷа паза аның тузында прай киректі школаның ӧмезі, ӱгредіг устаназы паза наука министерствозы хайығда тутчалар. Че пу кӱн министр орынҷылары паза ӧӧркі чӧптің кізілері постары парта кистіне орыс тілінең игі пазарға, пілістерін сыныхтирға одырыбысханнар. Олғаннарда мин кӧрчем, хаҷан піди кірчелер экзаменнер. Олар туртухпинчалар, хатхы кӱлкіліг кірчелер, піс идӧк олғаннар чіли кіргебіс. Прай сумка, нимелер, телефоннарыбысты артыс салғабыс комнатада. Пірдее ниме хада албаабыс, анаң ниме, хай пірее кізілердең, вот, ирлердең сығдырыпча, хынығ пілдірче. Іҷе-пабаларның игі тутчаң пір кӱні сын сыныхтағ чіли ирткен, пірдее нименең пасхалалбаан. Итсе дее тоғыстарны толдырарға ла илееде асхынах тус пирілген паза прай идерге киректелбеен. Аны орындағы ӱгретчілер сыныхтирлар, салтарын чӧрім араласчыларына читірерлер. Школа тоосчатхан оол-хыстар орыс тілінең сыныхтағны кибірлі 27 майда тутчалар. Ағаа тимненерге 2 ай артынаң на халды.